Nyob zoo ib tsoom Hmoob thoob plawg qab ntuj no. Tam sim no wb kuj lug txug rua ib thaaj, ib lub taj nraag. Cov lub taj nraag no cov kwv dlaaj quas vog hov ntawd mas puab tas yog Xob Zeb no na. Xob Zeb xwb. Kuj tsis txhob moog, moog tsam ntsis tes zum cov Xob Zeb ntawd hab. Kuj muaj ib co nyuag nroj hab tab sis mas puab kuj has le ntawd. Tej toj roob hauv pes no mas kuj zoo nkauj, ntuj raug teb tsim lug na. Kuj tsis muaj xyoob tsis muaj ntoo, tsis muaj tej nroj luj na. Ces yog nroj miv miv xwb. Kuj zoo nkauj kawg, ntxim mas zoo nkauj kawg, tab sis puab tsis pub moog mas tsis paub tas yog caag na. Ib tsoom Hmoob, nyaj los yuav yog le tej laug has, nuav yog dlua ib lub ntuj ces nyaj yuav yog tej chaw kws luag has toj taug tshaib roob taug no los tsis paub. Muab yug tso rua tod ntshe tsis muaj dab tsi noj ces kawg tuag xwb tsis paub. Ces roob taug tshaib na, dlej los ntshe yuav tsis muaj haus, yaam khoom noj los yuav tsis muaj na. Muab moog txug ncua ces kuj muaj pob zeb toog pes dlawg le hab. Tab sis mas kuj yog roob zeb roob tsuas xwb na, ib tsoom Hmoob. Mej mam txav txim tas ua le yog vim le caag lub nplaj teb no muaj qhov zoo los kuj muaj qhov kws tsis zoo hab. Es yog zoo le nuav no es yog zoo nkauj los yog tsis zoo nkauj no na. Tej toj roob hauv pes no na, ua rua tej taj nraag, ua rua tej dlawm no rua tej u, yeej tsis muaj tuab neeg nyob na. Tsis paub tas ntshe luag xaav tuab yaam le yug hab los yog caag. Tsis muaj tuab neeg nyob, tej lub taj nraag zoo le nuav. Txuj kev no yog ib txuj kev luj na, puag plhawv rua lub taj nraag no moog rua saab ntuj tim u lawm. Muab tso rua ib tsoom Moob saib kom mej paub tas txuj kev no ces Moob, peb cov Moob yeej tuaj ntau ntau leej lawm ces mej yuav paub tas yog twg los mej yuav cim tau tas nyob rua lub ntuj twg lawm. Muab tso rua sawv dlawg saib ua ib qhov chaw tas kuj muaj tej toj roob hauv pes kws tsis muaj xyoob tsis muaj ntoo hab no na. Kuj yog Xob Zeb hab xwb, pob zeb dloog pes dlawg ntsug rua Xob Zeb no na.